Tuni Luke gelh Lungdamna Lai Siangtho a lian 11, a neu 1 pan 4na sungah nungzuipite in ah Topa Jesu kiangah, Topa aw, thunget zia, thunget dan hong hilh in, ci-in ah na ngen uh hi. Hih thungetna pen vantung thungetna zong i ci a, Topa hong hilh thungetna zong i ci hi. Topa Jesu in hih thungetna a na hilh ciangin, vantunga om kote Pa aw, ci-a lot ngah mawkmawk ding ciang bek tawh a na hilh hi lo hi. Pa Pasian tawh i kizopna, i kihona, ama kiang i naih ciang i omdan, i tutdan, i khawldan, i lungsim puak zia ding le i gamtat, i kampau zia ding nangawn hong hilh nuam na hi zaw hi. Bang hang hiam cih leh Pasian kiang i zot ciang, amah i naih ciang, thu i nget ciangin lengna khat dan, pemta khat dan hi loin, innkuan khat, pa le ta bangin muanna lianpi tawh, itna lianpi tawh amah zuan ding Topan deih hi. Pasian pen Abba, Father, Pa hong cisak hi. Leitungah i piankhiatna i Pa i sak ciangin maizum lo, lau lo, maingal kipak takin itna le zahtakna lianpi tawh Pa, Pa, Pa ci-a i sap mah bangin leivui pan hong domto in, tungman bangin hong mek, hong sek, hong piangsak, hong siam, ei a ding a kisam a hoih pen hong gelsak, na khempeuh a thei Pasian pen Pa ci-in ah hong losak ahi hi. Pasian pen i Pa ahih mah bangin eite khempeuh tate i hi khin hi. Tate in ah pa deihna a zuih ding a thuman ahih mah bangin Tapa Pasian Topa Jesu in zong Pa Pasian deihna zui-in mi hong suahna hong la hi. Amah mah in Pa deihna a zuih mah bangin tate ahi nang le kei mihingte in ah Pa deihna a zui dingin hong hilh ahi hi. Amah i pahtawi i phat theih nadingin zong na min siangtho ta hen, ci-in ah Pasian min hong phatsak hi. Laphuak siamten na kilawm hi, phat dingin na kilawm hi, biak dingin na kilawm hi, pahtawi dingin na kilawm hi, ci-in ah la a na phuak uh hi. Tua mah bangin ah na gam hong tung ta hen. Pasian gam hong tun nadingin zong Topa Jesu in ah hong thumsak, hong ngensak lailai hi. Mi siangtho Paul in ah hih i nuntakna pumpi pen i leibuk na ci hi. Lei tawh a kibawl pumpi, leivui pana a kilamto pumpi, hih leibuk i pumpi taksa nuntakna sungah Pasian gam, Pasian deihna, Pasian itna, Pasian nuntakna hong tun nadingin ah Pasian tungah thu a ngen dingin ah Topa Jesu in ah hong hilh hi. Tua ahih manin i nisim nuntaknate ah Topa Jesu hong hilh thungetna i nget ciangin ah lot ngah mawkmawk bek ding hi loin, upna takpi, itna takpi, muanna takpi, Pasian pen hong siampa hi, nang le kei pen piansak mihingte hi hang cih kiniamkhiatna tawh ama kiangah a zuan ding thu a ngen dingin ah zong hong hilh ahi hi. Tua ahih manin hih vantung thungetna sungah i lungngaih ding, i sin ding tampi tak om lai hi. tuate khempeuh lungngai kawmkawm in ah, Pasian in ah nang le kei a tanu tapate tungah hong piak nop thupha, hong theihsak nop thu le late, nuntak ziate, i nisim nuntaknate ah i ngah theih nadingin, Pasian gam nang nuntakna sung mahmah, kei sung mahmah hong tungin, Pasian gam a lamzo nang le kei, Pasian tanu tapa muanhuaite i suahzawh nading, i nisim nuntakna ah Topa hong hilh thungetnate lunglut tak le upna muannak tak tawh a ngen zo den nang le kei i suahzawh nadingin i hanciam ding hi. I biak Topa'n mimal kim khat ciat thupha hong pia ta hen.